Tumakdar tayo, ta bendisyonan tayo dagitoy aladawan. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Apo ipakitam kad kada kami, ti asi ken ayat mo, ket itdem kad ti panangisalakan mo. Kakabsat at datay dito, iti arpad, dagitoy aladawan, ni Apo Jesus Nazareno, ni Immaculada Concepcion, ni San Pedro, ni Santa Marta, ken ni Santa Maria di Dolorosa. Dagitoy nga sa santo, nakapudno dati panagbiag dati kinasingpet, ken panagserbi iti padada a tao. Dawaten ta iti Diyos, tamaadal tay kumakadakwada, ti umiso a panagbiag, amayan nurot iti pagayatan ti Diyos. Kumararag tayo. O Diyos, ipaim mo ka, ti pamindisyon mo, kadagitoy aladawan, dagitoy asasanto, agraman ladawan ni Apo Jesus, sapay kuma, kadagitoy aladawan, yasidig na kami, kadagitoy sa santo, kini Apo Jesus nga iladawan da, ket iso maayayo kumamet, ti panangibabaet da kada kami, tapno makapudno kami ken ka, ken itipada mi a tao, marik nami kumatitulong mo, itirigat, ken pagpiggadan mi, tapno itikasta, saan kami amaisina ken kadawatin mi daytoy gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagariyam, matungpal kumati nakem mo, ditoy daga akas sa dilangit. Itdem kadakam, tel daw itoy, tikanen mi, ti patinayon ngal daw, pakawanem dagiti basul mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasul kada kami, di nakamet baybayan, ngumanugot ti sulisog, ti apod da kumakada kayo, bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nagsagsagana tayo para tinasanton amisa, agtugaw tayo. Piksa iti pegga Jesus ken kaiserbimi daytoy puso ken bagi
bibig, daytoy puso ken bagini. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ka. Kakabsat ti sisirek tayo iti daytoy Semana Santa. Awawisen na tayo ni Apo Jesus nga sumurot ken kuana. Sumurot nga agsakripisyo. Haddaan tured ken pamati amang ilaban. Iti daytoy imbati na kada tayo inranod na apamati. Hagkamatalik tayo, iti grasya ken pamindisyon na. Tarigagayan tayo, tinadalos a puso. Tapno makipagungar tayo ken kuana. Bigbigan tayo garod dagiti basbasol tayo. Tapno dapan nakaikari tayo ang makiranod kadagiti na santuan a misteryo. Datay amin ko na tayo, agkonpesarak, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko, basol ko unay, isungag pakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon a Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kuma, ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Bakawaneng basbasul mi, bidot nagkurkurangan mi, ketalawen nakangkadi, nakalmesan na kempus pusumi. Kristo mga sika, Kristo mga sika, bakawanem basbasul mi, bidot nagkurkurangan mi, ketalawen nakamkadi, nakalmesan na kempus pusumi. Apo mga sika, Apo mga sika, pakawanem basbasul mi, bindot nagkurkurangan mi, ketalawen nakamkati, nakalmesan na kempus pusumi. Nakalmesan na kempus pusumi. Kumararag tayo. Man nakabalin amin, katagnanayon a Diyos, inkadeng mo at imangisalakan kada kami, ikawes na ti kinatao mi, ket inawat na ti pannakailansa iti krus, tapno agserbi a pagwadan ti kinapakumbaba kadagiti tattao. Ipaay mo kada si aayat, nga iti panagbiag mi, iparangarang mi ti kinaanos na anagsagaba, tapno maikari kam tumet a makiranod iti panagungar na. Iso a makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw ti libro ni Propeta Isayas. Insurunak ni Apo Dios iti sawek, tapno mapapigsak tinabannog. Binigat a pagagaren nak adungeg ti isuro na kanyak. Inikannak ni Apo iti panakaawat, kadyak nagsukir wenno simmina ken kuana.
Intayak tibukot ko kadag timang saplit kanyak, binayak ida amang pabain kanyak. Impalubos ko aparuten da dagiti barbas ko, ketupraan da tirupak. Ngem sa anak amaan ano iti panang pabainda kanyak. Tatultulungan nak ni Apo Diyos. Pinapuskol ko tirupak tapno makaibturak. Ti sao ti Apo. Diyos ko, apay abinaybay anak. Amin na makakita kanyak pagang angawandak, guyguyaban ken wingwingiwandak. Kunada, nagtalek ka iti Apo, apay adin nakaisalakan. No ayaten naka ti Apo, apay adin nakatulungan. Tibunggoy dagiti dakes at tattao lawlawendak. Kasdala pangen ti aso nga umasideg kanyak. Lasang-lasangen da dagiti ima ken sakak. Agparangen dagiti amin at tulang ko. Mulmulagatan dak dagiti kabusor ko. Pagbibingayan da dagiti pagananay ko. Ket pagbibinunutan da ti kagay ko. Uapo dinakadi panawan. Sika mangisalakan kanyak, darasennak at tulungan. Saritaek to kadagiti kakailyak, dagiti inaramid mo. Kadagiti kongregasyon, idaydayaw kanto. Da kayo nga adipen ti Apo, agdaydayaw kayo ken kuana. Da kay akapututan ni Jacob, itanokyo. Da kay at tao ti Israel, agrukbab kayo ken kuana. Daytoy maibasa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Nupay adda ken Kristo Jesus tipudno akasasaad ti Dios. Di na impapilit nga agtalinaed iti kasta akasasaad. Ngem iti kabukbukudan na anakem binaybayan na amin. Inala na ti kasasaad ti maysa nga adipen. Nagbalin akas tao, nagparang iti nasantuan alanga. Nagpakumbaba ket nagtulnog agin ga ken patay. When iti papatay na iti krus. Gapu iti daytoy intanok ti Dios iti kangatuan asaad. Ket ented na kenkwana tinagan an natantanok ngem ti amin anagan. Iti kasta kas pamadayaw itinagan ni Jesus. Agparintumeng dagiti amin na parswa sa dilangit. Dito'y daga ken iti uneg ti daga. Ket sila latak nga ipablaak ti amin a tao ani Hesukristo isu ti Apo. Apakadaydayawan ti Dios Ama. Ti sao ti Apo. Sinadan ka ako, natupal tibilbilin mo. Madaydayaw ti balikas mo, maitantanok tinagan mo. Maitantanok tinagan mo. Apulok tamtoy panunot ko, ipay mo kat bendisyon mo. Tapno at tulnog daytoy puso, nagtumpay na kem mo.
Sinadan ka mapo ngantong paltibilbilin mo maray dayaw ti balikas mo maitantanok tinagan mo maitantanok tinagan mo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Gloria timi kay Kaka. Nagtakder ni Jesus iti sangwanan ti gobernador anangosi sa kenkuana. Si kakaditi ari dagiti Hudyo sinaludsod na nasa umon insungbat ni Jesus. Ngem iti pagsaludsudan dagiti pangulwen a papadi ken dagiti panglakayen di na sinungbatan dagiti pammabasol da kenkuana. Isut gapuna a kinuna ni Pilato kenkuana di mo ayamangeg dagiti ipapabasol da kenka. Ngem pulos a disimmong bat ni Jesus ket kastaunay ti siddaaw ti gobernador. Tunggal piyesta ti Paskwa, kadawyan ti gobernador awayawayaan, ti oray si asino man abalod, adawaten dagiti tattao. Iti dayta a tiyempo, addamay sa abalod nga agnagan iti Jesus Barabas, nga agdindinamag ti kinadakes na. Idi aguornong dagiti tattao, sinaludsod kadakwada ni Pilato, si asino ti kayatyo awayawayaak, ni Jesus Barabas, wenno ni Jesus amaawagan iti Kristo. Ammo ngamin ni Pilato, nga iniyawat da kenkuana ni Jesus gapo ti apalda. May sapay, idi agtugtugaw ni Pilato iti pagukuman. Pinaibaga ti asawa na daytoy. Di mo pakibibiyangan dayta nalinteg a tao. Tanatagtagainip ko idi rabii, anagsagabaak ti kastaunay gapo kenkuana. Dinurugan dagiti pangulwen a papadi kan dagiti panglakayan dagiti tattao tapno dawaten da ken Pilato awayawayaan na ni Barabas ket papapatay na ni Jesus. Ngem sinaludsod manen kadakwada ti gobernador. Si asino kadagiti dua ti kayatyo awayawayaak ni Barabas insungbat na. Anya nga ro ti aramidak ken Jesus amaawagan iti Kristo, sinaludsod ni Pilato. Ilansam iti krus, kinunada amin. Nagsaludsod manen ni Pilato kadakwada, anya kadi ti basol na. Ilansam iti krus, inyad adda dakit di nga impokaw. Agsipot taawanen ti maaramid ni Pilato, ket madlaw na nga adda rumswa ariribok. Nangala iti danom, sana binugwan ti ima na, iti sangwanan dagiti tattao. Awan bibiyang ko ti pan nakapapatay daytoy a tao kinunana, da kayo ti makaammo. Bayam tada kami ken dagiti anak mi ti makaammo ti pan nakapapatay na, insungbat dagiti amin at tattao. Kalpasan na, winayawayaan na ni Barabas. Pinasaplit na ni Jesus, sana inyawat kadagiti soldado, tapno ilansada iti krus. Dagiti soldado ni Pilato, insurrekda ni Jesus iti palasyo ti gobernador, ket inaribongbongan ti amin na soldado ti kumpanya. Inuksobda ti pagananay na, sada kinagayan iti nalabaga alupot. Nagaramid da iti korona asisiitan, ket imbalangat da kenkuana. Impaigem da ti maysa aruno iti makannawan nga imana. Nagparintumeng da iti sangwanan na sada nagang angawan. Agbyag ti ari dagiti Hudyo, kinon kunada. Tinupratopraan da sada innala ti runo, ket impakol da iti ulo na. Idinalpas dan anagang angawan, inikat da ti kagayna, ket imbado da metlaeng kenkwana ti pagananay na, sada inruar, tapno ilansada iti krus. Idirumwar da iti syudad, nasabat da ti maysa lalaki nga agnagan Simon at taga Sirene. Pinilit da ang mga wit iti krus ni Jesus. Demteng da iti maysa amanaga, maysa adiso amanagan Golgota. Kayat na asawen,
lugar ayan ti banga-banga. Inikanda ni Jesus iti arak analaukan iti apro, ngem idinaramanan na, di na ininom. Inlansada ni Jesus iti krus, nagbibingayan da ti pagananay na, babaen ti panagbibinunot da, sada nagtugaw amang bantay kenkwana. Iti nga 20 ulo na naisurat ti naipabasol kenkwana, daytoy ni Jesus nga ari dagiti Hudyo. Inlansada met ti dua atulisan kadagiti krus da, maysa ti makannawan ni Jesus, ket ti sabali iti makannigid na. Winingwingiwingan ken nagsasawan dagiti naglabas ni Jesus. Kinunkunam ay rebbaam ti templo, samo bangunen metlaeng iti uneg ti tallong aldaw. Isalakan mo man nga rod tabagim. No anak na ka ti Diyos, bumaba ka man nga rod iti krus. Nakipagang-angaw met dagiti pangulwen a papadi, dagiti mamaestro iti linteg, ken dagiti panglakayen. Insalakan na dagiti dadduma, ngem di na maisalakan ti bagina kinunkunada. Dimet aya iso ti ari ti Israel. No bumaba ita iti krus, mamati tayo kenkwana. No pudno nga agtalek ti Diyos, ken no iso ti anak ti Diyos, akas kunana, kitain tayo man nga rod, no kayat ti Diyos nga isalakan ita, kastamat ti pananglalais kenkwana dagiti tulisan, a kinagiddan na anailansa iti krus. Iti tenga ti aldaw, nagsipnget ti entero adaga, ket nagpaot iti tallo nga oras. Iti dandanin alas 3 iti malem, impokkaw ni Jesus iti napigsa atimek. Eli, Eli, lama sabaktani, kayat na asawen, Diyos ko, apay abinaybay anak. Nangyeg daytoy ti sumagmamano nga adda sadyay, ket kinunada, denggen nyo ay ayaban na ni Elias. Nagtaray adagos ti maysa kadakwada, anapan nangala iti espongha. Impasagipsip na tinaalsem nga arak, sana inkabil iti sokdal, tapno ipasagipsip na ken Jesus. Ngem kinuna ti dadduma, bayam, kitain tayo man no umay isalakan ni Elias. Nagpukkaw manen ni Jesus tinapigsa, ket nauyosen ti biag na. Agparintumeng tayo. Tumakder tayo. Napigis ti kortina, ana ibengbeng iti templo. Naggodwa manipod iti ngato agingga iti baba. Nagginggened, naburburak dagiti bato. Naglukat dagiti tanem. Ket nagungar ti adu atat tao iti Diyos. Ket rimwarda kadagiti tanem. Kalpasan ti panagungar ni Jesus, napanda iti nasantuan a syudad, anakakitaan kadakwada ti ado a tao. Nagbuteng ti kapitan dagiti soldado na amang bambantay ken Jesus, idi mariknada ti ginggened, ket makita da ti amin a napasamak, kinunada, pudno gayam nga anak ti Diyos daytoy. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Good afternoon. No, maipapandag ito'y kastoy nga aktibidades, nangro na dagito'y procession, dagito'y Black Rosary, na maipapan ka dagito'y images, malagip ko launay, di nakaiyas hainak ti may sa parokya. Kagaputa haan unay nga adu dagiti images, da uray ti balbalay nga papanam, manmano ti images, kala ko man po Santa Maria, cross, nagiti sa santo, kakunak kadakwada, agorder tayo para iti adda usarin nyo. Kino agista, no, Black Rosary kayo, masapol ang adda awitin nyo nga ipasyar yung nga mang bisita, ladawan niya po Santa Maria del Santo Rosario, bisitaan na dagiti balbalayo, kin ijibalayo, adda kumaa ladawan, na Santuan Acros, altar. Kunak ka,
No ang mga latayo apo dagitay lababasit kunada. Taapaya no ihalis mi iti sa bali nga pagtaengan dagiti kakabsat nga kaaruba katawaan da kami nabiyakan no tapno mailemmeng da ibulsada nga tan-a. Kanya nga rod ti aramatin yung nga ladawan no ag Santo Rosario kayo kunak di jilatan a kalendaryo apo nga adanagan ti Paris Pris ijay no ag Santo ison atikit kita iso agpapada kayon. So garod nga paadaan tayo ala pagyamanan tayo dagiti naayat nga timultulong da kayo metlaeng tapno kitaan tayo aji isusurot ken ni Apo Jesus adupay ti kurang na. Awampay ni John the Beloved, awampay dita ni Andres, awampay dita dagiti apostol dapat akadada dita. Ni Judas ako mang pili tay tuman nga tinawon ka dagitoy nga akolayten atay so dalat tamot ti anya ladawan da nakaigen nga takbarayan ang wano to bay tudan. Mang pili tayo ito kadagiti akolayten ano ni Judas ti kadagiti simursurot dagiti babae nga nagagasan ni Apo Jesus dagiti natukay ti biag na gapo ti panakilangan ni Apo Jesus kadakwada simurot da ngem ti saludsuden tayo kaslamo la kanya tayo the same situation na duma tiri na dagiti sumursurot. Idi simurot ken ni Apo Jesus na duma tiri nada. Adda ni Pedro kahan nga hanang ipagpablaak iti publiko nga isuna nga isugarod nga inlibak da. Inlibak na ni Apo Jesus. Taapaya tibuteng da iti gimong tadagiti pangulwan apapadi dagiti may mamaestro tilinteg isuda tinang durog nga pilyon da ni Barabas nga managbasol mawayawayaan. Iso nga dagiti adalan silently simursurot da ijay simursurot da idi awitan ni Apo Jesus nga ibaklay ti cross ngem adda mabuteng idtoy met ayan tayo adda mangibain kala ko madya naggapwa nga parokya haan nga proud jeri nada iti aramiden dati simbolo pangipakitaan dati panangiparangarang dati pamati da adda panagkedked na duma nga rin na haanan nga ijay buteng da nga papatayan dagiti Hudyo kada dagiti mamaestro tilintegan dagiti rin natay tataan niya da dyan panagkedked nagsulit nagpudot ada ko man iti electric pan ko mga inted ni Mayora anya ti pudot na iti Jerusalem nga mano nga kilometro dyan nagnaan na umuna mang balong kayo danumiyaw kunayo nga dagosan ada nagistasyonan may ginagapwak nga parokya rinamaram mi amin nga manipod ka adaywan nga baryo agingga na di pagsaltekan na no talaga nga pudno kayo agsakripisyo tayo nga nagna kami kay Apo tunggal barangay met nagbalin mo nga piyestaan tapaya adda mo naghanda ti pansit agpapapansit mo ijayan di sumarono agpapa-ice cream da mo ijayan di duma aros kaldo mo ayan na pa ita sakripisyo nagbalin mo nga piyestan data pa nagtutuok dagitay mo sadot sumursurot di tricycle magnadabasit aglugan damanan ayan na pa di sakripisyo katata isit tayo tibagbagi tayo 100% be honest kadagita ri nayo mano ti kayat na ti sumurot ken ni Apo Jesus nga very proud nga addaan ti pamati kayat ko ti sumurot ken ni Apo Jesus. Kadamo dagitay mayat nga sumurot nga nakadang at labasit ka paypay laka nga paypayan kas lalaki datay nagbara Mas lalaki bigao tapaypay na mutan nga dinalaki kay ti agling utan. Aday agpaypay mo din ni Apo Jesus mat. Alam mayat mat ang mano percent mo di jay adda anturad. Ngun adda ti ka sitwasyon ti Salcedo. Uy-uyawan da tayo. Dildillawon da tayo. But them inside dagiti mang dildilaw hantay nga dillawon ida igara we pray for them and haan tayo nga pakasikuran ida ti pakasikuran tayo di pamati tayo di puso tayo nga mayat nga agsakripisyo uray data simbolo laeng ti sakripisyo tapno maipakita ti isusurot tay ken Kristo
Mayat ko mga iramidan ti karro dagitoy, tayela gidoron, ngam nalaklakaman mo ti biag dagiti ako layten ta. Kung kunadan to, di na maagbaklayan. Iso hantay latek ikan ti karro nan tapno awitin tayo. Nagsagsagawi si udan tumanan nga di na maagsakripisyon. Iso nga tata, di anya tiri na tayo mat, adapay laka di bain, apo, inuubing apamati. Niibain mo dagiti simbolo, ti pakakitaan, ti pamati tayo, inuubing apamati, rimwar nga rod, ijay evaluation tayo, ijay kongreso tayo. Masulsulit, nagpudot. Sadak dilawon hangka mabaraan, Father, sakripisyo garon. Reklamo, naglakat yung reklamo. Sinasadot apamati. Pintasin nyo ta abong-abong yo. Kung daman nakita ko nga kasla MRF mamada kita abong-abong yo. Sinasadot apamati. Do your best Dan sapay nakita nga dildilawag nga abong-abong nga ti kababa na kasiri-siripon mo no aglualo ka dati anya ka mo pay no kinko jay mo may sa magawaton ti kangato na kasano pay ti panag Dahil nga urino dagiti nga banbanag expression dagitoy expression ti pamati tayo. No kas ano tayo nga aramiden dagitoy ditoy nga pakakitaan no anya tinagyan ti puso kinti kaunag ti pamati tayo. Kuna tayo ingkay kitaan di vision mission nyo ubing apamati kaanon to nga agmature. Kaanon to nga agnakem. Kaanon to nga maipagpanakkel dayta apamati ken ni Apo Jesus. Kaanon to nga uray pudot, tuok, rigat, pannakauy-uyaw, panay Apo Jesus ken natapakpakulan, natuptupraan. Ni Apo Jesus ke sinaranget na dayta nga panagdalyasat ngam dagiti sumurot ken guada ke indindinayda. Adda dagiti babae nga sumursurot nga natokay agladladingit jiri na dangam handa lang nga ipakita ta mapapatay da nga mairaman ngam silently nagululimag da simursurot da kinitkita dati napasamak ken ni Apo Jesus kadayjay matibagana kanya tayo haan nga pagpiestaan sa bagay awan pay lang amin una idtoy idtamot baban Apo, sumursurotan nga imbes ko mga agsakripisyon, isursurot na marita, isbuko kada ice cream, kililing. Apo, di agidadaula, agar aruyot, di ice cream na mga agbasbasa, matidtidan, di paglol. Nyaladay. Aladay tayo nga, pinaglalaok tayo, matibiyag tayon. Di tayo magkitaanan. Tata, kitaan tayo, aramidin tayo nga addaan puso. Mano a percent di jay pamati tayo nga ibuhos tayo tapno anya nga ruti kunana good works no aramidan tayo nga addaan puso dayta mangsupapak makatulong amang supapak iti basol di yo maitugot dagita ubing yo ayanda kasano nga rod nga maipatawid tayo dayta apamati kadakay nga nataengan won adda pamati yon indakdakkel tay daytoy. Nagsayaat nga jiri nayo ke buo di pamati yo. Kasano nga rod kadi yo maitugot dagita ubing yo. Kasano nga mari na kaanon to. Daytoy nga rod tilaban tata. Adda pamati tayo nga nataengan. Kitaan nyo tawes. Dagiti old, adda pala pamati da. Dagiti agtutubo, maawanan nga maawan dagiti ubing, handan nga amo, ideklar dan nga pagano dan. Agsubsubli. Ayan na dagita ubing ko mga isuda ti umuna nga makakita. Di ubing kami ka mayat pa lang ayan mita talaga mang awan maluglugan. Talaga mo ang awan maluglugan ang pay makasang at tilugan ijeno summer jay San Jose edita nakataptapok pagatumeng kaday di apong mi kadya amo no insuro na wano dinusa na kami. Mapang kami tingaal daw maki-istasyon. Bagpag naen mi mano a kilometro dayjay. Pagsakasakaan na kami pay. Kakaasi akong aglayaw-layaw ng agbadbadag ti bulbulong wano dagitay ruot tap nula ang malamiisan di saka. Aging gatata nakamaldit. Nakamaldit iti panunot kenri na kun dayta gaputi na santuan a krus mo insalakan mo iti lubong.
Kanayon mi nga pagsungsong bat di ubing kami, gaputi na santon a krus mo, insalakan mo ti lubong. Awam mo ti bottled water ide. Ije sano si awam payla madandanaw. Ti tiyam-tiyambaan mi dagiti nag nga Indian minggo nga naloom agkinkinurab kam tuma ije nga agkasinsinan iliblibas mi ata mabaot kami met. Ngam dayjayan nakamaldit indakdakkel iso nga nagmayat kuma iso ti ururayak ka tumarayutoy kuma ti ubing tatap no makita da maipara awam met dagiti mo tallo nga dandani pumusay nga babalo dagiti imo na nga nakitak idto yan. Kamatay kayton sino ti mang tawid? Kasano nga maipatawid tayo, kasano nga agmature, kasano nga agnakem, kung natay manlaangan, kasano nga agnakem day ta apamati. Day nga panagsakripisyo, uray basit nga aramid, expression panangi paduyak-yak ti pamati, no aramiden tayo nga addaan iti puso, alaga na saya at launay Tan agnaknakem day nga kunatayo nga ubing agmatmature. Lumaklakay, agnaknakem. Adupay nga ladawan ti kurang na. Nagpintas kumama nga datayo ako, makita tayo, uray datay laeng. Kitaan nyo, dyan Nazareno, dyan Quiapo. Haam mo nga ma-control. Haam mo nga madilaw ida. Di pa natada nga uray no makapandalaeng uray handa maaprusan, inyang tulagan no maaprusan, danta apaya nakauneg. The religious experience, the experience nga kunana dayjay. Hanti madilaw ida ta napadasan da. Haan nga mai-explain ti science, haan nga mai-explain uray ti teolohiya. Kuna dagiti papadi hangkay mapanon at damo iladawan tayo idto yan. Hamo mai-explain apaya sa bali gamin dayjay padas da. Kuno kasjay kumamag kanya tayo. Nagmayat kumamag. Daytoy kumasimbaan. Dayjay galad tayo nga makimismisa, nagpintas dato'y simbaan, dayjay maturity tayo nga agmismisa, nasulimni nga panagmisa, uri dagiti bisita nga umay ka, dayla isasarak, panagkararag na ka, mariri nadan nga adda ti Diyos. Tadagiti nagyan nga tattao dito'y ka, mariri nada nga naunag ti pamati dakin ni Apo Diyos. Uray hantay nga explain dagiti tattao nga adda diti uneg ti simbaan ka dagiti bisita nga umay ka mariri nada kuma nga adda ni Apo Dios. Dayayon tinanakem na mature nga pamati nga uray no uyaw, uray no pudot, uray bisin, uray pannakairurumen, uray technology nga nagadunga nga mga bakkan niya tayo. Haanin nga maagaw day nga pamatikin ni Apo Jesus, nagmayat ko mga pampanunutan. Tatamo nga minan ka, ingka makilibot, one, naka full charge ka mare, one, ag live tantaw. Data mo live kin picture ti apan nyo ikarkari ti imbes nga agawit ti cross ko data mo diya kamumat ano adamang nga ta cellphone di panawon ni Apo Jesus. Nagado siguro ti nag-viral niya. Pinicture da amin. Alahang nga dakes. Tadagiti kakabsat tayo nga adda ti balasiw tao kadakwa ka. No makitkita da mo jar aramiden tayo. No addaan pamati, makatulong magkadakwada. No makita da kayo mga adda nga agsakripisyo, makatulong magkadakwada. Nga maan la kumaa nga DJ pan nakaamuti lubong, panagpicture, panag-live no di agnaknakem nga sika devosyonado ka. Nga sika, urean niya ti mapaspasamak, haam mo nga ilibak ni Apo Jesus. Nga sika, urean niya mapaspasamak, haam mo nga ibain ni Apo Jesus. Kadagiti nang uyaw kin ni Apo Jesus, dinildilaw da, no anak ti Diyos, bumaba kumaa. Kung kunadaking kuha na, insalakan na ti daduma, isalakan naman nga ti bagina. Naggibos ti istorya, nagungar ni Apo Jesus. Sino ti nakababain tata? Mas nakababainan dagi nang uyaw ken kwa na tanangabak. Nagbalay gin ni Apo Jesus. Uray dagiti soldado nga nang parparigat ken kwa na kunada pay namati da nga anak gayam ti Dios. Nagpisang ti kortina, nagsipngeten, naggenggeneden, dagiti nakagwardya nga soldado, kunada pa yun, isugaya, ostogayam nga anak ti Diyos. Dagiti nang iruruman, kamaudyanan na, isuda, tinagbalin nga nakababain, nakatutuok ti biyagda.
Dagiti nagsakripisyo nga si mursurot ken kuana isuda ti nagbalaygi. Kada tayo nagsakripisyo tayo, datay tumot ti makipagungar ken kuana. Diyo kumati kanayon tayo nga imulmula iti pampanunot tayo. Diyo kumati kanayon nga ibagbaga tayo iti bagbagi tayo pag nakemanday ta nga pamati makipagungar tayo. Malayaw tayo amin nga tuok ngem addan to ti panagungar nga iranod na kada tayo. Hala kakabsat dayta sakripisyo tayo, dayta nga panangipaduyak-yak ti pamati tayo. Padasen tayo papaunagan nga addaan na inkararagan, na unag ti espiritu na nga panangaramid, saya atin nga ipaduyak-yak, uray di panagkararag, uray di panagkanta tayo, addaan puso, tapno umunag nga umunag, aging gang agnakem dayto a pamati tayo, kamaudyanan na anyang ti magunod tayo, nagdakkel anam nama, nagbilag anam nama, makipagungar tayo keng kuana. Nararamidan tayo daytoy, buo dayan namnama, nga nagungar isuna, makipagungar tayo tumat ken kuana. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit kandaga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Hesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos a nagtao di ti Diyos, silaw a nagtao di ti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao, di tinapaypay so a Diyos. Naianak saan anaparswa, Diyos akasmatlaeng iti Ama, ket gapu ken kuana, naaramid dagiti amin nga adda. Gapu kada tayo nga tattao, ken gapu ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapu sa dilangit, ket nangalay ti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, ket nagbalin a tao. Kastamet anay lansa iti krus gapo kada tayo idi pa nagturay ni Poncio Pilato nagtutuok ket na itanem nagungar iti maikatlo nga aldaw kas palawagan dagiti nasantuan a surat immulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama umay tumanen a sidadayag tapno kumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay ket ti pagarian na dinto agpatingga mamati akmet ti Espiritu Santo nga apo ken mangmangted iti biag iso agtaw diti Ama ken ti Anak ket pagrukbaban ken daydayawen ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak ket nagsao babaen dagiti propeta mamati akmet ti Iglesia maymaysa santa katolika ken apostolika ipaduyak-yak ko ti maymaysa a bunyag apakapakawanan dagiti basbasol namnamaek ti panagungar dagiti natay ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Intay umararaw iti Ama tayo ana ilangitan, datayo ana ikamang iti sidong na, dawaten tayo nga ipangag na kad dagiti ununnoy tayo ken kuana, ket iti tunggal panggep ko na tayo, apo indengam kad dagiti tattaom. Agpaay ti simbahan, anay saknap ti sangalubungan, dagiti obispo ken papadi, tapno makapudno da kuma ti pamatida, amang isaknap ti mensahe ni Apo Jesus amang isalakan. Dawatan tay iti Apo. Agpaay kadagiti pangulo, kadagiti amin na pagilyan, tapno maamiris da kuma at ti kaadada iti turay, ket kay papanan na ti panagserbida kadagiti tattao, kas inaramid ni Apo Jesus kada tayo. Dawatan tay iti Apo. Bendisyonam kuma dagiti kakabsat mi a masaksakit, ken nagsagsagaba, tapno si papakumbaba ken si Anos Damet ang mangibaklay kadagiti sagubanet iti bagida, kas ken ni Apo Jesus as itutulnog anangawit iti krus na. Dawaten mi ken ka, Apo. Tulungan na kami ang mga miris, ken si bababawi ang mga klon kadagiti nagbidutan mi, ken ka, ken itipada mi a tao,
Ket ited mo kad ama itinapnuan ayat apamakawan mo. Dawaten mi ken ka, Apo. Tulungan na kami amang tulad kadagiti pagulidanan nga impakita na Apo Jesus kada kami nang runa ti panangited na iti biyag na iti krus gapu kadagiti basol mi. Dawaten mi ken ka, Apo. Agulimek tayo, intay matdawaten dagiti bukod tayo, apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan, dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo, amay karkararag kadakwada. Hiraman tayo pa'y ti kararag tayo, ti panagwayaway, ti kararwa ni Tomas Patugalan. Dawaten mi kan kaapo, Apo indigam kad dagiti tattaom. Diyos nga amami, tulungan na kami nga agbalbaliw. Tapno ti ladawan ni Apo Jesus sa Kristo amang isalakan, ti agparang ti panagbiag mi amang iturong iti dalan mi. Amin dagitoy dawaten mi, gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Pagtalekam ken ka, simyek tibiyag mi, waya, item kada kami. Kumararag tayo kakabsat, tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo, makaayo kuma, iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ket may paaya pakaidaydayawan, ken pakaigloryaan tinagan na, ken kastamet apagimbagan tayo, ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo ipaay mo kadi, ta maikapyakam ken ka, babaan ti panagtotook ni Kristo abugbugtong nga anak mo. Saan kam ama ikari, babaen, dagiti aramid mi, ngem maipaunmet laeng, tinaisang sangayan a sakripisyo ni Kristo, mariknami kuma tibunga takaasim, gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo, itag-ayo dagita puspuso yo, agyaman tayo iti Apo a Diyos tayo. Podno onay may karikat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin amin katagnanayon a Dios gapo ken ken Apo mi a Heso Kristo no man pay awan basol na si tatalugod a nagsagaba ket inawat na
ti saan anain kalentigan apan nakadusa, tapno isalakan na dagiti nakabasol, tababaan day di ipapatay na, inugasan na kami kadagiti kinadakes mi, kat babaan day di panagungar na, ginunod na ti pan nakapasanto mi. Itangarod makidanggay kami kadagiti amin nga angheles, siraragsak kami amang idaydayaw, ken mangibunan nagken ka, ket ikantami. Santo, Santo, Santo Tiapo, Adios kadagiti amin, amin na barswa, ilangit ken naganap no, dahiti pagay daydayawa, usana iti kangatwa, madaydayaw ti uman, itinagantiyaw, usana, usana, usana iti kangatwa, usana, usana, usana iti kangatwa. Pudnoon ay Apo, habiig ka akinasanto, kat sika ti gobwayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagik, iso mayawat to, maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro, ken agnanayon atulag, iso ang maibuyat to, ang maipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apang ilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Babaen ti krus mo, kenin ka panaguran, inakamin sa lata, manubuti sa ngalubungan, inakamin sa lakan, manubuti sa ngalubungan. Itingarod panangilagip mi ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag ken ti kalis, ti pannakaisalakan, agyaman kam ken kata impaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, katagserbi kam ken ka, dawaten mi Apo, tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma, ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan kat parairayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim.
Awatem kad iday ti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kumaama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to kinaenggasatan na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga asawa na. Dagiti nagasat nga apostoles, kan dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan ka dito'y daga. Magikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantan o ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, siga kaysa ken Kristo, ken itisidong ni Kristo, ititimpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy meken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awanting gana. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Sa dilangit, madaydaya, inagan mo, unteng mapipagaya, matungpal kuma, tinaken mo, ito'y daga sa dilangit. Item kadakam di aldaw ito'y di kanen mi ipatinayong na aldaw pagawanen dagiti basbasulmi asmet kumang iti pamakawan ni kadagiti met nakapasol kada kami. Ay bayan nga umano, iti suliso, iti salakan naka, iti dawatin mi kan kaapo, tay salakan na kami, kadagiti amin na pagdaksan mi, itdem kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok, maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay Yesu Kristo anang isalakan kada kami. Huam tituray ti panakabalin ken dayaw ti agnanayon adin tuag sa O apo mi a Heso Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti itadko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglasyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin. Kapya, kapya. ti Diyos amangin kampas pa sulilo. Cordero di
Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingaw, may kakanyak, ngem ti may salaeng asaom, mapaimbag tontoy kararuwa. Kumararag tayo. Apo, tinaraunan na kami kadagiti na santo na sakramento, dawaten mi, tati pamati mi, iti ipapatay ken panagungar ni Kristo, magunod mi tinamnamaen mi nga agnanayon abiyag. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios,
iso makipagbiag ken makipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Irugi tayo dahito istasyon tayo apo, nagitay tunggal cluster apo, awitin tayo dahito ladawan tayo, adan to mga awit niti maysa nga ladawan, alalayan tayo apo, nang runa ti lalaki, tanadagsen dahito maysa, baka no agtuang, haan nga kabailan ti upat dati apo, masapol nga maalalayan. Ket aramiden tayo nga nainkararagan, nainpasnekan, itugot yo ti kandela yo apo, ken ti pagkararagan, tano makaabot ti sipngat adda pagsilaw tayo. Ti apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti apo. Ti ornos na apo umuna dagiti cereales, santo dagiti umuna ni Apo Nazareno, ni Dolorosa, sa dagiti ay ni San Pedro, San Marta, ken dagiti maysa nga ladawan sumurot danton apo.